Haji Lelana. Araq bije sopoq laki, isiq pare alim ulama wali Allah saq leq Palembang. No, iye lelane, iye lalo ngambare, lalo ngambari. Apa para reke jadi suara. Jari pasengan isiq pare wali Allah saq leq Palembang niki Reki Jati Suara. Sebenar saq aran Reki Jati Suara niki uni saq tetu-tetu. Laguq mbe uni saq tetu? Uni saq tetu no ialah zikir, selawat, bace asma Allah. Ie jati tetu-tetu suare, suare saq sombol no sebut name Saq Maha Kuase. Lawan kisah jadi reke. Kance endah, ie ampoq ente piaq araq due siq Allah Taala saq entun tipaq aparan Rasulullah sareng kitab dait Quran. Quran manik Allah Taala, hadis manik Rasulullah. Nah, ie do saq sebenar saq aran reki jati saq tetu-tetu. Atrahan cempe puniku. Ie tetu rasan, ie tetu duran. Ie ketemu di antare unin pengadik-adik para alim ulama. Putre nire Haji Adonat. Mari bingke ngisi para alim ulama ne, bayang kembe, lamun wah ngambare, lamun wah lalo, aparane bilang puluh, bilang dasar tibet, bayang kembe. Buyuti Ki Jati Suara. Kerane yang peteri, yang peteri ojok tiang pade, papuq baloq pekeluarga yang tiang pade, tiang seiring pelogo sampai sewaktu semasih indung agama Buddha. Berat dagangane. Tebasin aran berat dagangane pun. Semaiq ne tebasin berat, ape ini teterima laeq di waktu seno, seagama agama Islam, mugrane tiang pelungguh niki masih tetep di agama Buddha. Ie pun tebasin berat gati, sai lakuan, sai lampahan, sai margian, sai aturin pekayunan. Belum salah, ya? Aku leneng cempe punike. Laguq tentang keberkatan siq Allah Taala, tesanjung malik isiq para rasul. Ini sadar, ini becat ngerti, ini becat nerime di antare memang telah tiang pelungguh sami, mungkin selapuq niki pade zaman Jawa. Laguq ratusan taun sebelum zaman Jawa. Nama baru sama selam. Agama Islam datang ke Nama selam, nama baru. Lamun dia surat berapa ni je? Iya, rukun. Lalu tu Mekah, lamun dia langsung dia rukun ni. Rukun ni. Ukuran. Dia rukun. Lamun terlalu ujung Mekah, pada bau rukun di Arafah. Berarti dia datang haji. Nah, niki rukun. Iya, datang ojok tiang pelungguh secara nama. Jaga. Tiang pelungguh bemasih dari Jawa laeq, laguq ndeq menoh, ya, lete pekenang, lete petandur tiang pelungguh, isiq aparan Ki Jati Suara. Baca kitab carita. Bu napi saq singgah dengan Ki Jati Suara, ambakte kitab cerita semuliki. Ndeq naraq lain saq singgah dengan aran hadis kance Al-Qur'an. Kapanipun. Jangke kapal seno isiq belayar leman Palembang tuju Pulo Jawa isiq Ki Jati Suara, jangke penoq sesek isiq tulisan. Sastra ini negara, tulisan laguq napi ya tulisan? Naraq kitab kance Al-Qur'an, saq jari gegaman dateng. Sampun halayari. Suang saq putusan napi leq antara rencana pekayunan leq Palembang Ki Jati Suara, bu sampun ngendeng munggah leq kapal mangkin. Ring Senen halunganipun. Bu kebetulan taun saq tebik lumbar tujuan Pulo Jawa leq jelo Senen. Iya, betul. Ring Senen lunganipun jelo Senen taun saq ilane tujuan Pulo Jawa. Nusa Jawa. Bu, ndeq kebetulan. Mule jati-jati leluhur tiang pelungguh sewaktu masih di Jawa, sendeq neman dateng Ki Jati Suara, mule jauq aran agama Buddha. Sengaq agama Buddha no saq epen agama Buddha seno, iya saq paranan Sri Siddhartha Buddha Gautama. Nah, iya saq terobah no, baca. Namane kang dagang. Karena wah kesurah di Pulo Jawa entan dateng dengan leman Palembang, dateng eti, iya, leti kembali. Aji semua. Saq dateng dia, ya, iya utusan leman Palembang, utusan para pandita, para alim ulama, wali Allah, teparan aran Duta Semut, utusan isiq saq ndeq tini saling tele. Sengaq lamun saq jari wali, ya, ete sekediq nopo taq tendah ini doang. Abu Yuti Ki Jati Suara. Sebaik pantas keparan papuq ngisi Jati Suara, sengaq teriq leman Mekah tipaq Palembang, Palembang teriq tipaq Jawa. Uli pai, mami, nini. Nah, iya, ampun teparan buyut iki Jati Suara. Wah, ketelu nampun tiang pelungguh dateng. Apan punika wiwitane wong Jawi. Pan punika wiwitane wong Jawi. Dari iya permulaan, penembe awal. dengan Jawa seno. Mulane agama Islam. Nah, iya, ampun tu, ada tiang pelungguh mangkin sareng agama Islam. Lamun tengiring tulis, turut leq tulis gama. Cara kene, lamun laguq dengan nulis lain, singkat agama Islam baruq ni. Lamun gama jaq cara, entan, kelakuan. Nah, jadi, iya, pun ini, uni neto ngede di dalam tubuh. Malik di antara tebaosin aran dilah, dilah jojor niki jujur arti. Sengaq di antara tiang pelungguh sami, engkah tegamaq saq poloq jujur leq bale. Bale doang saq jujur laloq. Lamun leq tiang pelinggih, ya siu pempang. Wah, nah, maraq nyurusan aku lai. Wah, jodoh kena telu pempang tu atas, ya. Solah dia atas. Ibu, 20 telu pempang nyala. Nggih. Nah, kance endah. Ndeq main-main leq antare rere sini. Care juluan cukup seriko amaq abon, imber betokutan sai cukup. Laguq mangkin yen udah potah. Pokok satu bene tebasin arep re, re, ke, re, te, ke, te, tipak.